Hadirin dan hadirat, dua soalan. Apakah Rasulullah dapat mengenal ciri-ciri jin Islam? Yang kedua, bolehkah kita minta bantuan kepada jin Islam? Sebelum Ustaz jawab, Ustaz nak jelas dulu, matlamat manusia dan jin dicipta adalah sama. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia kecuali agar mereka mengabdikan diri kepadaku. Atas dasar itu, manusia dan jin tak sama dengan malaikat. Manusia dan jin juga tak sama dengan binatang. Malaikat hanya Allah beri akal tanpa nafsu. Itu sebabnya malaikat tak ada yang buat dosa. Binatang diberi nafsu tanpa akal. Oleh sebab itu binatang tidak dibebankan dengan syariat. Karena manusia dan jin dicipta sama matlamat atau tujuannya untuk mengabdikan diri pada Allah, akhirnya dua makhluk ini diberi kedua-duanya akal dan nafsu. Oleh sebab itu, sebagaimana manusia jadi baik, ada yang baik, ada yang jahat, ada Islam, ada kafir, jin juga ada baik, ada jahat, ada Islam, ada kafir. Itu sebabnya Rasul yang diutus oleh Allah dari kalangan insan, tugas mereka bukan hanya untuk membimbing manusia, tapi Nabi Muhammad dan Rasul-Rasul sebelumnya juga ditugaskan untuk membimbing jin. Sebab jin tidak ada yang diangkat jadi Rasul. Apa makna Rasulullah? Utusan Allah. Dalam ilmu akidah, Rasulullah ada dua sahaja. Maksudnya dua jenis, malaikat dan insan. Apa makna Rasulullah? Pesuruh Allah atau utusan Allah. Adakah Ustaz malaikat yang jadi Rasulullah? Ada. Ketika menurunkan wahyu, tidak Allah sendiri jumpa Muhammad, tapi Allah gunakan khidmat malaikat Jibril. Betul tak? Jibril boleh tak dikatakan Rasulullah? Apakah Allah sendiri yang cabut nyawa setiap individu, atau wakil Allah, utusan Allah yang bernama Malakul Maut atau Israel? Apakah Allah sendiri yang tanya di dalam kubur, atau Allah utus Munkar wa Nakir? Apakah Allah sendiri yang tiup sangkakala ketika kiamat, atau Allah utus malaikat Israfil? Itu namanya Rasulullah. Rasulullah ada jenis berapa? Dua, malaikat dan insan. Nah, insan pula cover untuk jin juga. Nah, berbalik kepada pertanyaan, apakah Rasulullah tahu ciri-ciri jin Islam? Hadirin dan hadirat, walaupun tugas manusia dan jin adalah sama, tapi perbezaan manusia dan jin, manusia makhluk kasar yang boleh nampak, jin makhluk gaib. Nabi tak tahu perkara gaib kecuali diberitahu oleh Allah. Kan kita sebut tadi gaib idafi. Lalu boleh tak kita gunakan khidmat jin Islam untuk membantu kita dalam rawatan, dalam ilmu-ilmu tertentu? Jawabnya tak boleh. Apa sebab? Awak berhubungan dengan jin yang mendakwa dia Islam. Dia boleh tak tipu awak? Awak tak nampak dia. Kita sesama kita pun boleh ditipu walaupun nampak. Berapa banyak kita ditipu oleh kawan kita sendiri? Ini kan pula dan berurusan dengan makhluk halus. Jin pembohong, syaitan pembohong. Pada satu hari, Abu Hurairah tangkap jin, syaitan, karena dia mencuri korma. Sebab Abu Hurairah tugasnya penjaga Baitul Mal, dan Baitul Mal pula banyak
korma zakat orang. Satu hari syaitan datang curi, ditangkap oleh Abu Hurairah. Lalu dia mengadu, tolong lepaskanlah aku, isteriku, anak-anakku lapar. Lalu karena kasihan dibiarkan, dilepaskan. Hati-hati kalau ada korma di rumah. Berdasarkan hadis itu, rupanya syaitan makan korma juga, apalagi korma ajwa. Hari kedua, walaupun berjanji tidak akan curi lagi, dia curi lagi, tangkap lagi, mengadu lagi. Setelah dia merayu-rayu, dilepaskan. Lalu Abu Hurairah jumpa Nabi. Kata Nabi, lain kali bila kau jumpa, dapat tangkap, serahkan padaku. Rupanya malam ketiga dia datang lagi curi, dapat tangkap. Begitu Abu Hurairah beritahu kepada syaitan yang mencuri ini, aku tak akan lepas kamu, aku akan bawa menghadap Rasulullah. Apa kata syaitan? Tolonglah jangan bawa kepada Rasulullah, jangan bawa pada Muhammad. Aku akan ajar kamu sesuatu yang jika kamu amalkan, syaitan makhluk kami ini akan hancur. Tapi dengan syarat, kalau aku ajar kau jangan bawa aku kepada Muhammad, lepaskan aku. Abu Hurairah setuju. Yang dia ajarnya ayatul kursi. Sesuai dengan persetujuan dilepaskan. Keesokan harinya Abu Hurairah jumpa Rasulullah. Ya Rasulullah, minta maaflah walaupun saya sudah tangkap, tetapi saya terpaksa lepas juga sebab dia merayu-merayu. Cuma yang saya tidak tanya pada Tuan, dia telah ajar saya ayatul kursi yang kononnya bila dibaca makhluk syaitan ini akan hancur. Betulkah ya Rasulullah? Dengar jawaban Nabi, sadaq walakin kazub. Apa yang dia ajar itu benar, tapi dia itu pembohong besar. Hadirin dan hadirat di dalam masyarakat kita, betul tak? Kita kadang-kadang tahu ada seseorang yang kaki pembohong. Walaupun dia kaki pembohong, betul tak sesekali dia pernah cakap benar? Itu lebih kurang syaitan macam itu. Tidak balik kepada pertanyaan tadi, boleh tak Ustaz kita minta khidmat dia? Tolong jangan. Wallahu a'lam, itu yang Ustaz tahu. Silakan yang lain. Silakan Najib. Ya, terima kasih. Jadi soalan yang pertama tadi, jual beli ini dalam bulan puasa, makan dan minum pagi hari di bulan Ramadan, adakah perbuatan itu haram dan rezeki itu halal? Itu poin soalan. Umat Islam dibenarkan berjual beli dengan non-Muslim. Islam tidak larang kita menjual sesuatu kepada orang kafir. Lalu itu mata pencaharian kita, lalu pun kita jual lah. Orang Islam juga kadang-kadang membeli karena dia musafir, karena dia sakit, karena dia haid, karena dia nifas. Orang Islam pun datang juga. Kita tak ada niat hendak menjual untuk orang yang berpuasa, yang meninggalkan puasa. Itu bukan urusan kita. Orang kafir datang pun kita jual juga. Boleh tak berjualan pada non-Muslim? Boleh dalam agama. Oleh sebab itu, karena ada kebolehan, maka duitnya halal. Cuma andai kata ketika kita berjualan, nampak ada orang Islam yang kuat, tidak musafir, kita kenal pula, mengapa pula ni beli breakfast ni nasi lemak, awak tak puasa ke? Kalau kita cakap macam itu, lagi bagus. Lagi bagus. Walaupun itu sebenarnya bukan urusan kita. Mungkin dia beli untuk isterinya yang sedang haid. Mungkin Imam Asy-Syafi'i melarang kita bertanya. Imam Syafi'i kata bila awak membeli
dari seseorang yang menjual padamu, jangan tanya dari mana hasilmu ini. Hasil rompak ke, hasil curi ke, benda ini jual pada aku. Makruh ditanya. Begitu Imam Asy-Syafi'i punya pendapat. Itu jawaban Ustaz yang terhadap yang pertama tadi. Tetapi kalau ditanya jual beli ketika azan Jumaat sedang dilaungkan, itu ada di dalam ayat 9 dari surat Al-Jumu'ah. Hei orang-orang beriman, apabila salat Jumaat masuk, segeralah salat Jumaat, tinggalkan jual beli. Kalau yang jual itu tu laki-laki yang wajib salat Jumaat, dia haram. Haram perbuatan itu. Lain halnya jika berjualan itu wanita, sebab wanita tidak wajib Jumaat. Minta maaf li masalah zihar tadi. Mungkin ini lebih tepat mufti yang jawab. Mahkamah Syariah. Ustaz tak ingat karena perkara ini dia tidak dibahas secara meluas. Jadi kita tidak merujuk. Lebih baik Ustaz minta maaf. Tolong tanya Haji kepada Jabatan Agama bahagian itu khususnya. Minta maaf takut salah jawab nanti. Wallahu a'lam.